soli ni vokataki koya. Veikalokalo i vola sina, se rawa ni cilala. Me uciwai ni drodro na vanua dravuisi. Na kavegu na yaloqu, sa rawa taraina. Jiova Elohim sa cecere dina. Meda vakamolimoli, meda vakamolimoli. O iko Saioni, mo kaila ena reki. Hallelujah. O iko Isireli, sa rui Kalou vinaka na noda Turaga, Jiova na yacana. Meda vaka haleluya, meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Meda vakamolimoli, meda vakamolimoli. O iko Saioni, haleluya. O iko Isireli, sa rui Kalou vinaka na noda Turaga, Jiova na yacana. Vaka haleluya, meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Meda vakamolimoli, meda vakamolimoli. O iko Saioni, mo kaila ena reki. O iko Isireli, sa rui Kalou vinaka na noda Turaga, Jiova na yacana. Meda vaka haleluya, meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Meda vakamolimoli, meda vakamolimoli. O iko Saioni, mo kaila ena reki. O iko Isireli, sa rui Kalou vinaka na noda Turaga, Jiova na yacana. Meda vaka haleluya, meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Meda vaka haleluya. Emeni, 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 haleluya. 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 Na vanua ga tu qori, sereka tu na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakasausautaki koya. Laveti koya. Vakatusa, Turaga, vinaka. Vinaka na veimaroroi. Vinaka na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na veisotavi na loma ni macawa sa qai oti ga qo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Keimami vakatabuya na veiqaravi oqo. Me neimami isoro vakayalo, me ka boi vinaka ena nomuni serau tabu na Kalou savasava. Au sa tu saqata na ivesu. Au sa tu saqata na veivakatotogani. Au sa tu saqata na Kalou na nakicala ni tamata edaidai. Au sa sereki ira na luvemuni ena yaca i Jisu Karisito. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu Karisito. Vei koya tauvimate me bula ena yaca i Jisu. Vei koya vakarakaraca ni veisotavi ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Ena veimama ni vula ni yabaki oqo Turaga, keimami raica, keimami na vakatusa. O, e cecere ga na yacamuni. E dokai ga na yacamuni. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka edaidai. Keimami sa vakatabuya na veiqaravi oqo me rokovi lagiti na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Haleluya. Kerea meda na tu cake vata. Au sa maroroi ena liga i Jisu. Haleluya. Haleluya. Oh, thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na Kalou. Haleluya. Au sa maroroi. Io. E liga i Jisu. E veisiga kece ni sa bula tu. Vosota. Haleluya. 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 Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keimami laveta na yacamuni ni dodonu ga mo ni rokovi na Kalou. Era vakavinavinakataki kemuni na qase e 24 na Kalou. Obo vakaudolu na agilosi. Era cuva e matamuni ena vakavinavinaka ni dodonu, ni dodonu mo ni rokovi. E dodonu, e dodonu mo ni dokai. Sa sega tale ni dua e lomalagi e rukui vuravura e ra me tautauvata kei kemuni. Ko i kemuni na Kalou cecere duadua ga. Keimami lako mai na luvemuni ena nomuni serau ena yalo e vakavinavinaka. Ena yalo e vakarokorokotaki kemuni, ni sa dodonu mo ni laveti ena neimami bula. Ni veiqaravi vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Na nomuni tiko ena keimami maliwa na luvemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakadinadinataki kemuni tiko ena keimami maliwa ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka ga kina vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua, cabori tiko vei kemuni na soqoni vinaka oqo na Kalou. Mo ni na mai tiko kina, mo ni na mai liutaka na Kalou. Mo ni na vosa tale ga ki na yalo vakadudua era dabe ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni na kauti keimami lesu tale ena dua na yalo e vakacegu, ni keimami sa sotavi mai vei kemuni na Kalou. Ena mataka ni siga nikua keimami nanuma tiko vei kemuni na Kalou na bula nei Sister Sala. Na vanua e davo tiko kina na mataka ni siga edaidai na Kalou. Na vau ni mate e tauvi koya tiko na Kalou. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Karisito. Ko na yaca e kauta mai na bula na Kalou. Ko na yaca e kauta mai na veisereki. Ko na yaca e kauta mai na veivagalalataki. Cavuta na nomuni vosa na Kalou, na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Na vanua cava ga e davo kina na Kalou na mataka ni siga edaidai, keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Karisito. Keimami sa vosataka na bula ena nona bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Karisito. Me na tara na bure delana na Kalou, me na drodrova sobu na yagona na Kalou, na vanua e tiko kina na mate. Me na veikalikali ena kaukauwa ni yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivagalalataki. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki ena bula nei Sister Sala Tuirabe ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sa vakila o koya e dua na bula vou mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami laveta na yacamuni ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami nanuma tale ga vei kemuni na vanua o Viti na kena veiliutaki. Na veituraga bale na Kalou. Keimami sa biuta ka nanuma e ligamuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veiliutaki tiko na neimami vanua. Vinaka vakalevu na nomuni se vakatulewa tiko ga. Keimami na vakavinavinaka, keimami na vakarokorokotaka tiko ga na yacamuni na Kalou. Me na dokai tiko ga na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Jesus, worthy, worthy. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Vuku mada ga na yasama wisa, matau, lululu vua na wekamu, marautaki koya. Ni o lululu, matadredre tale ga vua. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Ena vukuna ga na noda italatala qase. Taura na gauna vinaka oqo mo kidavaki keda vaka e dua sara na isoqosoqo lotu. Eda lotu tiko ena mataka nikua, kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ka marautaki ni da raici kemuni ena mataka nikua, nomuni tiko ena mataka nikua. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu tiko ena mataka ni siga edaidai. Kevaka o vulagi tiko, maliwai keimami tiko ena lotu ena mataka nikua. Ena mataka ni siga edaidai, keimami tu tale na gauna oqo me keimami kidavaki kemuni. Rawa mada ga ni o tu cake me keimami raici kemuni ena mataka edaidai. Kakua ni o rere, kua ni madua. Hallelujah. Dua na vulagi. Amen. Praise the Lord. Dua na veitamani tiko qo. Kerea mada, kerea mada tu cake tiko ga. Praise the Lord. Dua sara mai muri ya. Amen. Dua tale ga ya. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ena vukuna ga ni talatala qase, keimami taura na gauna oqo me keimami kidavaki kemuni ka vakavinavinakataki kemuni. Nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami ena mataka nikua. Keimami kaya vinaka vakalevu sara na gole mai. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu vata tiko ena mataka nikua. Kalivari, rawa ni da kidavaki ira ka vakavinavinakataka na nodra tiko rawa ena mataka ni siga nidai. Praise the Lord. Hallelujah. Vinaka vakalevu, vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Taura na gauna me suka na lotu, lululu vata kei ira, vakaveikaleti ira tale ga ena mataka ni siga edaidai. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Kidavaki ira tale tiko ga era vakatudaliga tiko mai na biau livaliva ena mataka nikua, ni sa kidavaki taucoko tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua, ni na vakaivotavota tale ga ena vosa ni Kalou ena lako tiko ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na tune in tiko mai ena mataka nikua, me vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko veisoqosoqo lewe ni lotu. Ia vei keda na lewe ni lotu ena mataka nikua. Ia na yakavi ga ni siga edaidai na noda Next Gen ena vakayacori tiko, ia ena 5 na kaloko ena yakavi. Praise the Lord. Ia ga ena lotu ena yakavi nikua na 5 na kaloko. Kei na tuvatuva ga ni lotu ena loma ni macawa sa tu e matada. Ia ena tomani tale tiko ena siga ni mataka na noda Zoom prayer meeting. Ia mai na 5 na kaloko ki na 6 na kaloko ena veimataka. Praise the Lord. Salamuria tale tiko ga na siga ga o na vakaitavi kina na Zoom, ia tale ga na siga meda na lolo tiko kina, ka da na masu tale tiko ga kina ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Na lolo ga mai na 6 na mataka ki na 3, ia ena yakavi. Kei na vuli Vola Tabu ga ena siga Tusiti ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Kevaka e sega ni dua na vanua o rawa ni gole kina, suka na cakacaka, mai veitomani ena noda Bible study, ia ena veimama ni 5, ia ena siga Tusiti. Na siga Vukelulu ga, siga Vukelulu, ia na vakayacori tiko dua na noda bose kei na vuli cokovata. Ia vei ira kece na italatala, tuirara, kei ira na councillors taucoko, kei ira na heads of department. Ia ena siga Vukelulu oqo, ira na vuvale vakaitalatala taucoko, kei ira na tuirara, kei ira na councillors, kei na nomuni dui lewe ni vale, kei ira na heads of department taucoko. Ia noda vuli kei na veitalanoa ena vakayacori tiko ena veimama ni 5, ia ena siga Vukelulu ga oqo. Praise the Lord. Ia veivakananumi tiko ga vei keda kei na siga Lotulevu, ia noda cell life group ena vakayacori tiko, ia ena siga Lotulevu. Kei na siga Vakaraubuka, ia ena vakayacori tiko vei keda i ke, ia ena dua na banquet vakabauta, ia ni sa da voli tikiti tiko. Praise the Lord. Ia vakaiwasewase, ia eda na mai vakayacori tiko ya, ia na siga Vakaraubuka ga oqo, ia ena vakabauta ena 5 beka na kaloko ena yakavi. Ia noda banquet ena vakayacori tiko, ia ena siga Vakaraubuka. Praise the Lord. Emeni. Aleluya. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Kevaka o se bera ni o volia dua nomu tikite, qo dua na banquet naba dua. Kena ikarua ga, kena imatai ga ko mai lomalagi. Ena banquet eda na lai yacova. Kevaka o iko sa vakarau tiko kina. Ia kevaka e sega, vakarautaki iko ena kana magiti vakaivua ena vakayacori mai lomalagi ni sa uvu na davui. Io, ni se bera ni da yaco i lomalagi, da mai banquet rawa mada ga na siga Vakaraubuka. Ia i ke. Praise the Lord. Hallelujah. Kena ibalebale, taroga sara e dua na wekamu qori, se vo tiko na tikite. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Ia ena siga Vakaraubuka oqo. Emeni. Na kena ikuri ga ia vei keda ga na men's, suka ga na lotu ena mataka nikua, ena dua tiko na noda veivosaki, ia na men's taucoko. Praise the Lord. Hallelujah. Vuki vei koya tiko qori e yasamu, kevaka iko raica ga ni turaga, tukuna vei koya nomudou bose ni suka na lotu ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Ia vei keda ga na men's, suka tiko ga na lotu ena mataka nikua, ena dua tiko na noda veitalanoa. Kei na kena ikuri ga vei kemuni ga na missionaries, missionaries taucoko, ia nomudou sota ena siga Vakarauwai mai na 9 na kaloko ena mataka ki na 1 ena sigalevu. Ia ga na veika e gadrevi meda na kila tiko vaisoqosoqo lotu, masulaka, tataunaka tiko vua na Kalou ni macawa vinaka vei keda na macawa mai qo. Praise the Lord. Kalou vinaka na ka sa, na dua na ka na ka sa vakayacora tiko na Kalou ena loma ni soqosoqo lotu. Amen. Kevaka o raica sarava tiko, o vakila tiko, veitokoni mai kina. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou. Ia eda qarava. Na kena ikuri ga ni bera ni guilecava, ena vakayacori tale tiko na lovo ena siga Vakarauwai. Praise the Lord. Hallelujah. Na Siga Tabu, ni vosota, na Siga Tabu. Kevaka o vinakata ena solia ga mai nomu ota. Kevaka o vinakata me dua na kemu lovo, Kakua tale qai vakasaqa. Sa na vakaveirawa ga ni ke, kauta ga ni vale lai vakasigalevu kina. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Ya ga na veika gadrevi meda na kila tiko veisoqosoqo lotu ena mataka vinaka ni siga. Vuku mada ga na yasama wisa, matau, lululu vei koya. Vakayaloqaqataki koya, tukuna o koya. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Kaya tale ga vua, au raica vei iko na iserau ni Kalou. Aleluya. Sega ni serau ni veika da boroya, da dralia. Na iserau ni Kalou e tiko qori vei iko. Aleluya. Praise the Lord. Eda na sega tale ni taura dua na gauna. Ena cabori tiko dua na isolisoli ena mataka nikua, na italatala qase na gole cake mai. Ena mai taura vei keda na vo ni gauna ena mataka nikua. Dabe tiko mada ga i ra, laga vei keda dua na tale sere, gole cake tiko mai na qase levu ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Lululu tale mada vua e dua drau sega ni lako vata mai. Dua drau sega ni lako vata mai, tukuna vua, marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Amen. Me vaka sa cavuta tiko na turaga na italatala, e tiko e dua na gone meda na vakacabora ena mataka nikua. Na kerei rau na itubutubu ni gone me rau na kauta cake mai na isolisoli, vaka tale ga kina kevaka tiko na tukadrau, na tubudrau na gone qo, ratou sala vata tiko mai ya ena mataka nikua. Au sa na veiqaravi tu vei kemuni Jisu, o musuki na bula. Cake tu, Tui ni tui ko Jisu. I'm going to worship, I'm going to worship the Lord with all of my heart. Give him my all, and not just a part. I'm going to lift up my hands to the King of Kings, praise him in everything. Sa na veiqaravi, au sa na veiqaravi tu vei kemuni Jisu. Musuki na bula e sega e ro, laveti cake tu, Tui ni tui ko Jisu. Cecere levu tu. Au cavuta vua na turaga na tama ni gone qo nikua eda keveta tiko ena vale ni Kalou, Gabriel. Donuya Sunia, e? Gabriel, tiko tani, vosa vakadua. Au cavuta vua na nona itubutubu turaga. Nona itubutubu turaga, turaga ni Kabara Lau. Marama tinana mai Aroi Matuku Lau. Io, sa sota. Au cavuta vei rau, vaka nomudou draki tiko mai Lau na draki. Ia nikua eda vakavinavinaka vua na Kalou. Sa tarogi rau na itubutubu. Sa lomadrau dina me rau soli Gabriel. Tiko tale ni vosa vakadua vua na Kalou. Kei na nodrau sasaga ena veisiga me rau tuberi Gabriel ki na bula ni veikilai vata kei na Kalou. Nikua na veika e yaco tiko na noda vanua, ka bibi, dua na tama, dua na tina, nedrau veiqaravi. Me rau yaco e dua na isolisoli ni Kalou, me rau veikilai vakavoleka kei na Kalou. Caka tiko na lotu na mataka lailai, au wavoki na kalasi ni Sunday school. Sarava na veikalasi taucoko, tekivu sara ga mai vei ira na lalai. Noqu masu vei kemudrau na itubutubu, vei Gabriel vaka tale ga kina. Vua na marama tinana, vei Sunia, Esther. Drau sasaga me yaco Gabriel me rau veikilai kei na Kalou. Qo vaka vei au na italatala mai muri qo. Sa vinakata tiko ga o koya me tu cake na teveli ni vunau. Emeni, emeni, emeni. Eda sega ni dau papitaisotaka na gone. Eda dau cabori ira vua na Kalou. Vakasoqosoqo ni lotu. Nikua ena mata ni Kalou kei na soqosoqo ni lotu ki Calvary Temple. Au sa cabori iko nikua, Gabriel. Tiko tani. Vosa vakadua. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Sa dala ga rawa tu o Gabriel. Kerea meda na tucake vata. Ni tucake tiko, dodoka mai na liga matau vei ira. Hallelujah. Dodoka mai na liga matau, dolava na gusumu, sereka mai dua na vosa ni veivakalougatataki. Vua na nona itubutubu, vaka tale kina vua na gone oqo. Calvary Temple, dolava mai na gusumu vua na Kalou. Hallelujah. Keimami cuva sobu na neimami Kalou, na nomuni tamata nikua ena nomuni vale. Rau cabe mai na itubutubu oqo na neimami Kalou, na nodrau vakabauta na nomuni vosa. Rau cabe mai, rau kauta mai na neimami Kalou na isolisoli ko ni solia ki na nodrau matavuvale. Gabriel, tiko tani, vosa vakadua. Ia nikua na neimami Kalou, keimami tu vakasoqosoqo lewe ni lotu, keimami sereka na neimami Kalou na veivakalougatataki, na sautu, na bula vinaka vua na isolisoli oqo. Kaya na nomuni vosa na neimami Kalou, na isolisoli vinaka kece e taka mai vei kemuni. Keimami sa kerea na nomuni veimaroroi ena nona bula o Gabriel. Mai na siga nikua me lako yani na neimami Kalou, ni ubia na nona bula ena nomuni dra talei. Ni sa bau tani na mate, na leqa, na ca, na vosa muri, na dusi leka, kei na inaki ca kece ga ni butobuto na neimami Kalou. Turaga, me sa maroroi o Gabriel. Tubu cake na cauravou oqo me rau veikilai vata kei kemuni. Keimami sa tautanaki koya vei kemuni ena siga levu nikua na neimami Kalou. Keimami sa cabori koya vei kemuni ka kerea na nomuni veivakalougatataki, na nomuni veimaroroi ena nona bula. Vua na nona itubutubu, Turaga, na neimami Kalou, Sunia, keimami sa tautanaki koya vua na Kalou. Turaga, ni cakacaka yaco ena nona qarava na nona matavuvale, ena nona veimataka na neimami Kalou. Ni solia vua na kaukauwa vakayago, vakayalo na neimami Kalou. Ena nona qarava na nona itavi vakatama ena loma ni dua na matavuvale. Me rokovi kina na yacamuni. Keimami sega ni guilecavi Esther vei kemuni na neimami Kalou. Vinakataka na nona bula, Turaga Jisu. Ni veivakaukauwataki tiko vakayago na neimami Kalou ena nona cakacaka, na nona qarava na neimami Kalou. Na nodra matavuvale vei Gabriel, Turaga Jisu, ni veivakaukauwataki tiko. Vinaka vakalevu na matavuvale oqo, na neimami itavi vakasoqosoqo lewe ni lotu. Keimami na tautanaka na matavuvale oqo vei kemuni. Keimami sa vosa vakalougatataka na matavuvale oqo nikua kei na veisiga sa tu mai liu na neimami Kalou. Turaga, na nodratou tu cake, dabe sobu, curu yani, curu mai, me ratou sa tiko ga na loa ni matamuni. Keimami sa vosa vakalougatataka na neimami Kalou na matavuvale oqo ena siga levu nikua. Keimami masu ka kerekere ena sega na yaca tani, ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Manoa vata. Esther kauta i Gabriel. Ia. Qarava na matavuvale. Sister. Amen. Tiko na nomu iVola Tabu, raica vata kei au na Maciu na kena wase 4. Maciu na kena wase 4. Amen. Praise the Lord. Sureti keda na kila sa veikidavaki tiko vei keda na turaga e talatala Wate nikua. Kidavaki tale tiko vei keda na dabe tiko na tabarua i cake, vei keda na dabe tiko i ra. Dau vinaka da veitositosoi mai liu, so vei keda sa dau dabe tu ga mai muri. E lala tu vakalevu na idabedabe era tu qo i liu. Au na kerei keda na dabe tiko mai muri. Ena rawa ni tucake ga mai na daku i Tuirara Amini. Tuirara Amini, rawa ni o laveta mada na liga. Ia, ni sa raici Amini. Vei kemuni na dabe tiko na yasana mawi vei Tuirara Amini. Mawi, Amini, laveta tale mada na ligamu. Ia, Amini ya. Vei kemuni na dabe tiko i dakuna, e matana. Rawa ni da veitositosoi mada ga mai, da mai veivolekati e liu qo. Tarogi koya mada ga e dabe tiko e yasamu, e rawa? Amen. Ia, kevaka sa rawa, tucake ga mai. Tucake ga mai, lako cake mai, da mai tawana tu so na idabedabe tu qo e liu. Mai. Mai, mai talatala, talatala mai, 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 ni gole mai. Mai. Au na waraki kemuni tiko. Sega, mo ni yaco sara mai liu. Sega ni yaco ga mai veimama. E dua na radini talatala sa toso ya vakalailai ga. Qo, ni turaga ni vei? Ni turaga ni vei? Naitasiri. Turaga qaqa. Dua tale na turaga Naitasiri qaqa tiko e muri qori. E rawa ni tu cake mai e muri, lako cake mai. Mai, lala tu qo na idabedabe. Bau mai. Niki, tu cake mai. O iko nomu ilawalawa, dou tu cake mai. Mai. Dou lako sara mai liu. Madsen, mai. Maciu. Baleta o Jisu, o nona kaci, o koya e kaci sara ga, cavuta na yacadra. Qo Maciu, i liu sara. Baleta qo na noda lesoni qo, nona kaci sara ga o Jisu. Baleta ni sa sega ni via tu cake, au sa na kaci yani. Dua ya sa cuva sobu i ra mai muri ya. Dua na turaga damudamu dabe tu mai muri sara ya. Ia, o cei qori? Me turaga talatala. Ia. Mai. Raica. Kevaka o talatala o tiko i ke, sega ni rawa ni o vuni i loma ni vanua. Qo dua tale na talatala qo. Kei na welder levu ni vale ni lotu qo. Mai qase. Au vakabauta ni kauta tiko mai nomuni iVola Tabu. Maciu na kena wase 4. Kevaka o tu i vale, o gadreva me so na welding e caka nomu vale, ni mai raica na turaga. Me lai welding taka nomu vale. E sega ni free, ena saumi. Baleta o koya na bai kece mai muri a welding taka na turaga qo. Na dau welding. Maciu na kena wase 4, Matthew chapter 4. Ni cavuta na Gone Turaga o Jisu na vosa oqo, kevaka e dua na ulutaga ena vakoto oqo, na kena vakaperitania, to follow me. Muri au. Muri au. Na gauna kaci kina na Gone Turaga o Jisu, oqo na muri au oqo. Niki mai. Ni sa kaci o Jisu, me qai kacivi rau na veitacini turaga. Saimoni, muri mai, qo na muri. Rau muri. Ni kacivi iko na Kalou ki na cakacaka ni veiqaravi vua. E sega ni gauna vinaka wale ga. Na bula ni muri Jisu, it's not only for fair weather. Gauna vinaka tu kina na ka taucoko. Baleta na muri Jisu, na gauna sara mada ga e yavavala tu kina na nomu vuravura. When your world is shaken, e sa qai laurai vakacava na nomu muri? Vakacava na nomu dinata na kaci ni Kalou? It's a call. Au dau cavuta wasoma na vosa oqo. Vua dua na turaga italatala, ni nanuma o koya me lai veiqaravi vakaitalatala. This is, na ka e duidui. This is not an occupation. It is a call. It is a call. An occupation qo, rawa ni cava? I have a choice. I can do it. I cannot do it. 9 to 5, oti ga na 5. That's an occupation. Na kaci e duatani. It's a lifetime call. Ni kacivi iko na Kalou mo veiqaravi ki na bula ni veiqaravi. Mo veiqaravi vua na Kalou. So na gauna dau liwa na cagi. So na gauna na sotava na voravora. So na gauna vakatovolei na bula. So na gauna vakatovolei na nomu, your commitment to that call. Na kaci yaco vei iratou na 12. Mai, tisaipeli mada i liu. Se bera ni apositolo, tisaipeli mada. A disciple first, then an apostle later. It's a call to follow. Maciu na kena wase 4. Meu tomika mada e lima na dina me noda nikua. Me rawa ni veivuke vei iko vata kei au na turaga, marama, vakabauta na Kalou eda tiko ena vale ni Kalou. Kevaka e dua ena cavuta vei iko, ena sega ni, it won't affect you, it will affect you. Ena tara nomu taga, ena tara nomu bula. Your resources, your life, your everything. Wase 4, da wilika vata. Kerea meda na tucake vata. Da na wilika na noda lesoni ena siga levu nikua. Maciu na kena wase 4. Mai na tikina e 18 ki na tikina e 22. Kevaka o sa kunea, cavuta vei koya e duri tiko e yasamu, sa tiko oqo. O raica e dua ya se vaqara tiko na vanua e tiko kina Maciu, tiko na iVola Tabu vou. Maciu na kena wase 4, na tikina e 18. Da wilika vata, tikina e 18. Dua, rua, tolu. A sa lako voli ko Jisu ena baravi mai Kalili, a sa raica e rua erau na veitacini, ko Saimoni sa vakatokai ko Pita, kei Adriu na tacina. Erau sa kaya vei rau ko koya, drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau gonedau ni tamata. 20. Erau sa oneva na nodrau lawa, a sa kacivi rau ko koya. Tikina 22. Amen. Da tiko sobu tale. Na matai ni dina, ia, it is a call to follow. Na kaci da muri. Qo e sega ni veikacivi tiko na tamata, veikacivi ni Kalou. Ni kaci tiko na Kalou, e cavuta sara ga vei keda vakamatata na tikina e 18. Lako voli ko Jisu, baravi mai Kalili, raici rau na veitacini Saimoni kei Adriu. Tikina e 19, kaya vei rau ko koya, drau muri au mai. O ira na dau dikeva na iVola Tabu era tukuna, this is an effectual call. Na kaci qo ni kaci o koya ni kacivi rau na veitacini qo. E sega wale ni kaci raraba. Ei, muri mai. E matata na kaci ni Kalou. Na effectual call qo e dredre tale vei rau me rau vakasuka ni sa kaci o koya. Ni kaci o koya e kila sara ga o rau na dabe tiko qo. I have a choice, but also I almost don't have a choice. Meu cava? Meu cavuta, sega. Baleta kevaka wilika na kaci ni Kalou ena wase ni vola vica ga qo, ena tikina ga e vica, vaka e sega sara ga vei rau na kaukauwa me cava, me rau vaqo. Sega. Se kua mada. Se wawa mada vakalailai. Na kaci ni Kalou qo na kena lako yani vei rau me cavuti vei Saimoni. Saimoni, mai, muri au mai. Personal call. It's an effectual call. Ni lako yani vei rau, there is an immediate reaction. Sa dredre mada ga vei rau me rau vasuka. So na gauna eda dau soli keda na cakacaka ni veiqaravi vua na Kalou, ni da vakabauta ni kacivi keda na Kalou. Au dau cavuta wasoma, na cakacaka oqo, na cakacaka ni veiqaravi italatala, dua na cakacaka au a sega ni vinakata meu cakava. Au sega ni dau vunitaka. It's something that I did not look forward to. Baleta niu raica na ka e lako curuma noqu qase. Niu raica na ka lako curuma noqu qase, I didn't want any part of it. Ia sa bera oya, na gauna au se kunekunetaki kina na kete i tinaqu, noqu qase sa masulaka oti na kece, qai tukuna, matai qo na tagane kei na ikarua qo. Ena vakaitavi na cakacaka qo. Au dau talanoataka vakasoma na tikina. Noqu qai butu na yasana mawi, noqu qai butu na yasana matau, noqu lako vaya, noqu lako vaya. So na gauna dau vakatataro na marama tinaqu, noqu qase, absolutely convinced of the call. But it's a call. Ni kacivi iko na Kalou ena cakacaka ni veiqaravi, e sega tale ni dua na kaukauwa e tiko e vuravura i ra. Au na cavuta tale qo, e sega tale ni dua na kaukauwa e tiko e vuravura i ra me veisautaka na kaci ni Kalou ena nomu bula. So vei keda, iko kacivi iko na Kalou ki na veiqaravi. At every level there is a test. Josua, ni bera qai yaco o Josua na vanua e yaco kina, sa vakatovolei koya na Kalou. Dua na vanua o na qai kunea kina na gauna sa yali kina o Mosese mai na serau ni Kalou, o na qai rau wilika na vosa ni Kalou ni cavuta vaqo. As he left the presence of God, e dua ga na yatuvosa qai volai qo. Joshua was still standing in the presence of God. Wow. Vakacava o Josefa? Na mataqali promotion sobu. Lako sobu, beitaki, lako sobu, lai tini valeniveivesu. Can God still use such a person? God can use anyone. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, He can use anyone. Anyone. Kevaka au sa cavuta wasoma ena loma ni valenilotu qo, kevaka e rawa vua na Kalou me vakayagataki Pita, dua e cakitaki Jisu, siga ni vakadua, siga ni vakarua, vakatolu. Qai na Siga Tabu ni Penitiko me qai vakayagataka e dua koya e cakitaki koya vakatolu me tu cake, me vunautaka ga e dua na ivunau ena dua ga na gauna, 3000 e solia nodra bula. If he can use such a person, he can use anyone. Kevaka e rawa ni vakayagataki Paula na Kalou. E sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. He can use anyone. So na gauna, o keda ga vakataki keda, we disqualify ourselves. But God does not disqualify you. E raica basikata na Kalou na nomu malumalumu, raica basikata na Kalou na nomu lecaika, and yet he chose you. Ia na kaci qo, tekivu vua na cava? Follow. Just follow. Just to follow. Follow. Mai. Sai mai. Taro mada ga vei keda na lewe ni lotu e Calvary Temple. Na gauna kaci kina na Gone Turaga o Jisu, kacivi Saimoni kina. Sega li ni kila o koya ni down the road, vica ga na yabaki, tolu veimama na yabaki down the road, ni na cava? O koya ga sa kacivi qo ena cakitaki koya, siga ni vakadua, vakarua, vakatolu. Nikua sa levu na apositolo. So na apositolo. Vica na ivakatakilakila ni apositolo. Ni o via kila e dua e apositolo dina se sega, e vica na, there is few qualifications me dua e apositolo. Dua, Jesus has to appear to you in person and call you in person. Kevaka vaya, how does Paul qualify? How can you call Paul? Ni o koya e sega ni dua vei iratou na 12. Brother, na gauna sa lako mai Tamasiko, basika vua na Gone Turaga o Jisu. Na kaci meda muri koya. Raica mada na ikarua ni dina. Na cava na, what's the result of the call? The result of the call, qo tukuna o koya. Kevaka da wilika vinaka na noda iVola Tabu e kaya vei keda. Tikina e 19. Sa qisi kemudrau mo drau cava? Gonedau ni tamata. Noqu vakaio vua na Kalou. The result of the call is that he will make me fishers of men. Nomu itavi, noqu itavi, vakaio, muri. Kila dua na ka tou dau saga tiko na lei cava? Vakatavulici ira na lewe ni lotu. One to one evangelism. Da mai vuli na cava? Na lako yani meda lai tukuni Jisu. Sega ni ca. Au vakabauta kevaka da vinakata meda kila e dua me dou cava? Gonedau ni tamata. Ia e dua sa cava? Mai Niki. Dou na lako. Lia ni Jisu. I become an effective follower, an effective cava? Dau rawa yalo ni tamata cava? Kevaka o muri tiko. Na gauna ga o yali kina na cava? O yali ke se cava? Au sa lai liu o yau. I become an effective witness. Kaukauwa na noqu tukuni yalo. Sega ni dua na ka au vulica ena dua na classroom. Sega ni dua na lesoni e vakatavulici vei au, baleta e sega ni dina vei au. Na ka e dina vei au na lesoni levu duadua ni sa kaci na Kalou, muri mai. Na lesoni levu duadua au vulica niu muri tiko. He is the greatest one, soul winner. I become a soul winner. Niu muri tiko. Turaga, muri au mai. I will make you. He will make me a fisher of men. All I do is what? Follow. Follow. Na taro me daru taroga oqo. Baleta na veisau levu na cava? Niu sa tu vata kei Karisito. Something happens. Niu sa yali ga mai se sa malumalumu ga ena veiwekani oqo. I no longer am a fisher of men. Se sa malumalumu mai noqu tukuni yalo. Se sa yali vei au na inaki ni nona vakabulai au na Kalou. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, raica sa yaco me cava? Na noqu tu ga vata kei koya. Things happen when I am in him. In Christ, I have redemption. In Christ, I have the love of Christ. In Christ, e yaco na ka kece qo niu tu ga vata kei Karisito. Eratou kila mai vale na veisau niu sa tu vata kei Karisito. Na gauna ga sa malumalumu kina na veiwekani qo. Malumalumu tale ga noqu dau tukuni Jisu. Because the greatest witness he is. Taroga vakadua na vakadinadina i Jiova, o cei na vakadinadina levu? Era ni sega ni cavuta vei iko Jisu. Ia na vosa ni Kalou e tukuna o Jisu na vakadinadina levu. In the process, ni cava, ni qo muri koya tiko. The result of the call to follow is that he makes me a fisher of men. Vica na, dua na turaga kilai levu dau vunau. Kevaka o MacArthur, John MacArthur. Na vica na macawa sa oti, qai mai vakacegu tiko. Vica na dauvunau levu i vuravura mai leqa tiko ena vica na macawa. Jimmy Swaggart. Dua tale ya, John MacArthur. Vica na ka e cavuta o John MacArthur e dina. Ni o cavuta e dua na gonedau kei dua na gonedau ni tamata. Tukuna, there are few things that are true of a fisherman that is also true of a fishers of men. Matai, qo, tukuna o koya, he has to have patience. Patience. So na gauna na lako, ke o dau siwa, ni o lako. So na gauna kati na ika, so na gauna sega. You have to have patience. Au sega ni guilecava dua na siga. Oti na Bible study sa tukuna na qase i vale, tou lako tou lai nunu. Au sa vakasara qo vei na qase i vale. Na yaya ni nunu e sega na matailoilo. Tukuna o koya, lako cake vei Joape, lai kerea mai na yaya nei Joape. Au draiva cake sara vua na vale nei Joape, au lai kerea mai na yaya ni nunu, sa tukuna mai o qase lotu Joape, sega, au via lako tale ga yani. Lesu mai, sa mai tukuna vua na qase vale, o Joape via lako tale ga. Sa qai na qase i vale, qase lotu Joape, dua na turaga ni Rewa. Nikua sa tiko ena vanua dodonu me tiko kina. Kei na dua na matailoilo sa lai kunea rawa mai. Na patience. Kei na karua ni vosa na, can you give me the perseverance? O lai siwa na matai ni gauna, sega ni rawata e dua na ka. Does that mean you don't go the next time? Sega, o lako tiko ga. So na gauna ni o sa lako, baleta o gonedau ni tamata, o lai tukituki e dua na katuba, qai sogo vakaukauwa vei iko na katuba. Sa kena ibalebale sa kua tale ni o lai tukuni Jisu. You still go. Why? Baleta na dina levu. I'm following. I'm following. Au muri koya tiko. Au sega ni guilecava, keitou sa lai nunu bogi ya. Keitou sa oti na sele, keitou lai nunu. Matai ni ka, keitou sa biubiu, keitou sa yaco yani talatala. Matai ni ka, sega sara ni dua na ika e rawa. Sa sega ni dua na ika e rawa, na gauna me keitou sa lesu mai, qai sega ni cakacaka na ijini. Brother Joape, me lai cakacaka tale Brother Joape na mataka qo. Keitou qai saga na ivoce, kamusu na ivoce. Keitou sa qai tu mai kea, sa qai tukuna na qase e vale, tou vagataka na idabedabe ni waqa. Keitou sa qai yadua. Keitou qai yaco ga mai vua na Trade Winds, sa 7 na kaloko na mataka lailai. Because of a bad experience, ni o sotava e dua na draki ni bula vaya, e sa cava? Does that mean you don't go the next time to go fishing? No! Cava sa kena ibalebale, sa kua tale na lai siwa, kua tale na lako i wai? No! Se lako ga. Au sega ni guilecava tale e dua na gauna keitou sa lako na lai pikiniki. Deuba. Sa vakarau vodo na pikiniki, sa vodo na qase, o ratou kece na ilawalawa, na qase ni lotu Joape, o ratou kece sa ratou vodo. Au sa via vodo yani, sa tukuna na qase vale, kua, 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 kua ni vodo mai, ko wawa tiko yani. Au sega, au via lako yani. Au vodo. Keitou sa biubiu mai Deuba me keitou sa lako yani Beqa. Na draki vinaka. Keitou sa lai nunu, sa tukuna tale na qase, tou lako ga yani, qo sa daku i Beqa, sa keitou raici Kadavu, sa vatu ga mai qo Kadavu. Sa tukuna na qase, tou nunu i ke. Se lako sara tu ga veimama na nunu, sa veisau na draki. Na veisau ni draki qo, vei kemuni na kila na lako i Beqa. Qo meu sa rai tu qo na ua me sa vaka sa tu mai cake. Au sa dabe tu na mua i liu ni waqa, sa raici au vinaka sara tu ga o Joape. Niu sa vaqara matailoilo ni nunu na icegucegu tu. A vaqo, e cava qori? Kevaka luvu i ke na waqa qo, au vinakata me voleka tu vei au dua na matailoilo, dua na icegucegu. Au sa tukuna tu vei au, na cava mada au a mai cakava? Ni a tukuni vei au meu a sobu tu yani, meu tu yani na vanua caka tiko na pikiniki. Mai Niki. Na muri. Muri. So na gauna na ua na vatu ya. You persevere. Baleta nodra matua mai o ira ko iko tubera tiko na kalasi ni Sunday school, e vakatau tiko na nona what? On your persevering spirit. Kevaka o sega ni dinata na itavi ni muri, era na sega ni matua mai o ira era qarava tiko qori. You don't have it. Baleta na cava? You're not following. Sega vei iko na cava? You don't have, you're not patient enough. Na mataqali vosota vakacava, talatala? O, so vei keda kevaka meda talanoa mada. Dua na ka na nona vosota vakadede na Kalou meda sa bulutu mai. Raici koya tale mada dabe tiko e yasamu. Ia qori o sa raica tu qori e dua na tukuni yalo levu. E? Ya na loloma ni Kalou kei na nona vosota vakadede na Kalou mo rawa ni o veisau mai. Au raica dua na marama tina e vaqo na rai ni watina. E, raica. God is patient enough. He waited for you to change. That's patience. So na gauna o lai siwa vaqo, o lai wawa, sega ni dua na ka e kati. O wawa tiko ga. Se o baci o lako tale na macawa mai qo. Dua na qase ni Suva vou dau dabedabe tiko na vanua dabe tiko o Ratu. O koya ni sa dau lai siwa, e kila sara ga o koya na ika lai siwata. Keitou sa dau lai kerei koya, qase, tou lako vata. Aha. Dou, a rawa ni solia o koya na nona waqa, dou solia na nona boto. Dou kauta na boto, talatala, dou kauta na ijini, dou lako. Sega, tou lako vata. Sega, o yau sa vakatawa tu ga. Sega ni dau via kata o koya me keitou kila na nona secret ni lako. Ia koya ni sa lako, ni bera ni lako, tukuna, dou sa dau tukuna rawa o koya, nikua na 8. Ni lesu mai o koya na siga tarava, sega tale ni dua na ka e tu loma ni nona waqa, na 8 wale ga. Ni lako tale o koya dua na siga sa dau cavuta rawa o koya. Qo nikua au na lai siwata na ika. Dua na gauna keitou sa lako yani, talatala Motu, keitou sa lai siwa. Keitou sa raica na nona waqa i loma ni toba. Keitou sa vakasura, tou kabi yani vua na qase qori, tou raica mada na cava e siwata tiko. Koya sa raica ga ni keitou sa voleka yani, a vala nona ijini, toso tale. Nona dabe, keitou sa raici keitou, sa tukuna o koya, tala, bula, io, io. Na cava sa, sega, sega ni dua na ka, keitou na cina sara e loma ni nona waqa. Sega sara, na wawa tu ga. Wawa tu. Nona dabe tu ya mai na 9 na kaloko. 9, lai 10. Lai 11, lai 12. Sa 1 na kaloko na mataka lailai sa vaqo na ligana. Sa tiko vukati na ka qo. So na gauna o na wawa tiko vakadede, sa veisau mai o na dau lewe ni vale. O sa wawa tiko mai, vakacava? So na gauna dua na yabaki, rua na yabaki, sa qai tekivu veisau mai. Ni sa tekivu veisau mai, kakua tale levu na nomu vosa, vakavinavinaka ga vua na Kalou. You must be patient. Ni o sa muri tiko, ena sega ni veisau ni mataka. But you're a fisherman. Tukuna o koya, ni o muri tiko, au na qisi iko mo gone dau ni tamata. I will choose when and how. Nomu cakacaka, follow. E dua na ka e dau yaco ena cava, nomu muri tiko. Something happens. Dua tale, can you give me the other truth? So na gauna o kila sara ga sa gauna ni toso. Keitou baleta keitou na siwa vakavalialia sara ga ko keitou na lala dau lako. So na gauna sa dau lai kerea vua na qase qo. Brother Nare, na kerea mada na galala tiko na ladi na. Keitou dau raici koya ni rai vaqo i lomalagi. Raici keitou, tala dau lai siwa. Io, keitou via lako i wai. Io, io, io. Dau qai tovana ga na benisini. O iko qase o la? Sega. Se tu mada. Qo na lako sara ga vakalialia na lako. O koya e kila cake na You have a good instinct of when to go. Ni o sa muri tiko, muri tiko, muri tiko. Man, matata vei iko na gauna mo lako kina. Man, matata vei iko na katuba mo lai tukituki kina. Man, e matata vei iko, me lai cava? Ni o muri tiko. Au sega ni guilecava dua na gauna keitou lako vata kei talatala Wati. Keitou sa biubiu ke, sa vaqo talatala Wati vei au. Talatala, na cagilaba sa kaciva keitou. Au, Wati, wai. Keitou sa yaco mada ga vei na qase qo. A tukuna tale mai o talatala Wati. Tala, sa lako mai ya na hurricane warning. Tukuna Wati, draki qo, wai ga. Keitou sa tu mai Bible school i wai. Se vakaraici au ga Wati. Talatala. A, Wati, wai. Sa tau na uca, sa liwa na cagi. Sa vakaraici au Wati. Sa levu na nona kauwaitaki au Wati, sa luvata o koya na nona. Talatala, e dara qo. E, set tu e. I wai ga. Nanuma Wati de keitou lai dua na siga. Qo lai keba tolu na siga na liwa tu ni cagi qo. Qo e sega ni lako baleta keitou kila dua na ka. Qo na lako sara ga na lai pikiniki ga i wai. Ni o lako, ni o muria na Kalou, you have good instincts of where to go. Ni sa raici keitou talatala Jone Kata mai Bible school, sa rogoca na mawe ira, sa tala mai dua na gone mai Bible school. So era tiko i wai qo, roci so. A lako tale na gone qo, o, talatala mai Kalivari, ratou na talatala ratou tiko i wai. Oi, e cava ratou mai cakava? Dou tukuna vei talatala, qo sega ni lai siwa, qo na pikiniki. The next one. Na doudou. Just the courage. Io, sa bau sarava dua na yaloyalo na koya dau lako tiko mai na TV, na cava, era dau lai siwa qari mai Alaska. Na cava mada na yaca ni yaloyalo? Ke lako na batabata, qai dau lako nodra waqa, era lai siwa qari. Man, sa va tu ya na draki mo qai lako tu na batabata. Na cava, Jesse? Au nanuma de na program ni yaloyalo. E, ni sa batabata tu na draki. Sa va tu ya, sa lako tu na ice. Mo qai cava? You have the courage to go and knock on that same door. Baleta ni cava? Baleta iko muri tiko, kila ni cava? Na inaki levu ni nomu muri na cava? Katuba vata ga au a tukituki kina e dua na gauna. The same door o cava? Sa tukuni mai vei iko, kakua tale ni lesu mai ke. Na gone yalewa vata ga iko a muria tiko, qai tukuna vei iko na gone yalewa, kevaka o sa digitaka na lai lotu, kakua na muri au mai. Lako lai lotu sara, holiholi. I ke sa kua. And yet you have the courage to be different. Na doudou mo cava? Mo sa muri. Na doudou mo cava? Mo tudei. Ni kui vaqo vuravura, o qai dei o iko. That's courage. Baleta cava? You following. Katolu ni dina qo. Raica mada na tikina tale eda noda tiko nikua. Qo na kaci ki na talairawarawa. Tukuna o koya, follow me. Muri au, au na qai qisi kemudou mo dou gonedau ni tamata. Muri au mai, au na qai vakatavulici kemudou mo dou gonedau ni tamata. Na kaci levu ni kosipeli. Kaci ni Gone Turaga o Jisu. Ya me daru muri koya. Maciu na kena wase 8. Matthew chapter 8. Maciu na kena wase 8. Raica vata totolo vata kei au. Maciu kena wase 8, tikina e 22. Matthew 8:22. Da wilika vata. Maciu na kena wase 8, tikina e 22. Dua, rua, tolu. A sa kaya vua ko Jisu. Tukuna o koya, muri au. Tukuna o koya qori. Tukuna, I have to take priority. A me liu o koya. Maciu na kena wase 9, tikina e 9. Matthew 9:9. Da wilika vata. Dua, rua, tolu. A sa lako tani mai kea ko Jisu, a sa raica e dua na tamata na yacana ko Maciu. Maciu, muri mai. Na cava cakava o Maciu? Tu cake ka cava? Oh, na kaci ni Kalou demands obedience. E gadrevi ga kina na talairawarawa. Gadrevi ga kina na vakaio vua na Kalou. Maciu na kena wase 16, tikina e 24. Maciu 16, tikina e 24. Da wilika vata, dua, rua, tolu. Sa qai kaya Jisu, kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana. E kauveilatai. Ni ka rawarawa. Bibi. E me lako sara kina ikava, da na qai lesu tale mai. Kava ni dina. Na kaci oqo na kaci ki na veitawasei. It's a call to separation. It's a call to separation. E vica na dina lalai eda na kunei ke, matai qo. Raica tale na tikina eda se qai wilika oti ga. Lako sobu na tikina 22. Tikina e 22. Da wilika vata, tikina e 22. A sa kaya vua ko Jisu, mo cava? Lesu tale vua na Maciu na kena wase 4. Maciu na kena wase 4, tikina e 22. Maciu na kena wase 4, tikina e 22. O. Da wilika vata. Dua, rua, tolu. Matai qo na, it's separation. Veisau kina na kaci qo, separation from your occupation. Sa oti ke dua na cava, dua na ilakolako. Rau sa biuta ke na nodrau cava, na waqa. It's a separation of occupation. Na cava na nodrau dau rawa kina? O ratou na matavuvale qo, na nodratou sa rawa, gaunisala ga ni rawa ka na cava, na qoli. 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 Ko sa lako mai qo na kaci. And it demanded what? Immediate obedience. It's not only a separation of occupation. Lesu tale na, go back to Matthew chapter 8. Matthew chapter 4. Matthew chapter 4, verse 22. Matthew chapter 4. Rau biuta sara tu na nona na cava? Waqa. Kevaka rau vosota wale ga vakalailai. Vosota ga vakalailai, ni leqa ga na nodrau itubutubu turaga, na ka kece qo baleta na bisinisi qo e nodrau. But it's a separation ike. Tukuna o koya, this demands obedience, not tomorrow, not next week, not next month, today, now. Ni kacivi iko na Kalou ki na cakacaka, mo vakaliuci koya ena cakacaka qo, it's not a separation. Tukuna o koya ke. Kakua ni guilecava, this is a profitable business, keitou sa bula rawa tiko kina vakamatavuvale. This is it, but this, Sega wale ni separation of occupation and separation, but it is also a separation of families. Go back again. Lesu tale na tikina e 4, wase 4, tikina e 20. Tikina e 20. Go back to that scripture verse. E cava? Biuta na waqa, biuta tale ga o cei? Aha. So na gauna ni o sa vakaio vua na Kalou, he'll demand na cava? He becomes first in everything. O, koya qo, koya ka dredre vakalailai qo. Separation. Tukuna tale o koya e dua na gaunisala e cavuta o koya, e cavuta o koya vaqo. Biuti ira ga na mate me ra buluta na cava? Noqu taro vei keda na lewe ni lotu e Calvary Temple nikua, na noda lotu nikua, na cava o sa bau biuta o iko? In following, what have you left? Ki cava? Lead me, Lord, I will. Lead me. You have Oh, dou wawa, dou wawa, dou wawa. Au cavuta vei iratou na italatala. Ni sa tekivu laurai tiko mai na yaca o ira na via talatala. Tou na me laga vei ira na sere qo. If you're not ready to follow, but the following him is what? Becoming a fisherman. It's not becoming a chief executive officer. Sega. It's not becoming a CEO. Following is not that. Following is what? Go. I'm here to serve. Au na dau veiqaravi. So na gauna da vinakata so na itutu rogorogo vinaka, rogorogo levu. Na itutu rogo levu duadua, totoka duadua, tukuna o koya, au na dau veiqaravi. Lead me, Lord, I will follow. Kevaka e dredre vei iko na vakamalumalumutaki iko, get out. Au dau cavuta vei ira na italatala qo na vosa qo. Kakua ni o vakaleqa dua na soqosoqo lewe ni lotu e sega ni kacivi iko na Kalou mo lai qarava. Because you will ruin it for the person who God has called. So don't change anything. Don't mess with it. If what? You're not the person e kacivi iko na Kalou mo qarava. Kevaka o sega ni rawa ni o dinata, sega ni rawa ni o vosota, Baleta ya na cakacaka ni muri. O, rawa ni laga na kena sere, na bulataka, that's another issue. Hey, praise the Lord. Sa lailai na emeni na mataka lailai nikua. Emeni. Tukuna mada vei koya e dabe tiko e sema. Emeni. Praise the Lord. Kena iotioti, otioti ga ni dina vei keda nikua. Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Emeni. Ia ni bau siga mada tu, siga mada ga mai. Au sa via raica na batimuni na mataka lailai nikua. Praise the Lord. E dau vinaka ni da veitalanoa vaqo, e? Emeni. Na muri koya. Na muri koya. Qo, kena iotioti qo. Demands immediate response. Siga ni mataka, siga ni macawa mai qo. Sai! Mai! Tucake sara ga mai o Saimoni. Andrew! Mai! Tucake mai o Andrew. Lai raici Maciu ni dabe. Matson, mai! Tucake mai. Ya na vuna au kacivi Maciu kina baleta Maciu a dabe tu. Sa nona kacivi na Kalou. Maciu, sa rauta na dabe mai muri, mai dabe i liu. Tukuna tale ga vei koya e dabe tiko e sema, o iko tale ga. Vakaio vua na Kalou. Ni o vakaio vua na Kalou, na kunea na bula kalougata, na bula sautu. Ni o vakaio vua na Kalou, o na sarava na liga mana ni Kalou. Sega ni kena ibalebale ya ni o cavuta ya, it's gonna be smooth sailing. Sega. Au cavuta tiko vei ira na cauravou, na goneyalewa, ni tekivu na yakavi nikua. Keimami wasea tiko na macawa sa oti na bula nei Pita. Na Pita na kena wase 1. Nikua sa keimami na tekivu tiko na yabaki va, kevaka e vakatara na Kalou. Yabaki va, me tekivu na yakavi nikua, keimami sa na tekivu sereka na bula nei Timoci. Me dua na cauravou me qai kaciva na Kalou, me qai tukuna, Timoci, sa biuti iko mo lai qarava mada na soqosoqo lotu qo. Au na veigauna kece au vakawilika tiko na bula nei Timoci, na vola nei Timoci. Ke o yau, au na digitaka tale e dua o koya sa bau cava? Sa bau talatala qase toka mai e vica na valenilotu mo qai lai biu Efeso. Baleta cava? Efeso na soqosoqo lotu leqa. Efeso na soqosoqo lewe ni lotu. Qai tukuna o Paula, Timoci, dina iko se cauravou, dau tautauvimate, lai qarava na valenilotu qo mai Efeso. Dua na ka e raica Paula ena veivuke ni Kalou, e raica o Paula ena bula nei Timoci, e rawa ni vukea kina na soqosoqo lotu Efeso. Dua na ka e tiko na nomu bula e raica na Kalou, rawa ni o yaga ena matanitu ni Kalou. Kakua vakadua ni o cava, o nanuma ni, sega, na Kalou sega ni rawa ni vakayagataki au. He can use anyone. Hey, praise the Lord. Taura mada na liga koya e dabe tiko e yasamu, kureitaka vakavinaka, tukuna, na Kalou rawa ni vakayagataki iko. Amen. Hallelujah. Au talanoa mada. Sa dua na gauna keitou sa lako ena baqe. Sa lako na baqe. Se bula tiko talatala Pologa, keitou sa lako. Keitou na lewe vica, keitou lako na baqe, Westpac. Sa keitou lako mai, sa keitou suka mai. Dua na neitou itokani keitou lako vata tiko, keitou sa lako mai. Kidacala o koya ni raica na neitou itokani. Turaga ni Idia, sa raica koya, sa tu, vosa sara vakaIdia. Are! Me taroga sara o koya. Iko sa cakacaka tiko i vei? Keirau sa duri tu kei talatala Pologa, keirau sa vakarorogo. A tukuna o koya, o yau sa tiko i valenilotu. Ha? Kidroa tale turaga ni Idia. Iko sa tiko i vei? Au sa tiko i valenilotu. Iko cava tiko i valenilotu? A tukuna o koya na neirau itokani. Are, padri, talatala valenilotu. Tukuna tale o koya na kai Idia. Tum, padri. Are, Bhagwan. So e dau vaya baleta ni ra kila na nomu bula nanoa. Era sega ni kila na loloma ni Kalou sa yaco yani vei iko. Praise the Lord. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, na loloma ni Kalou sa tarai au tiko qo. E, cavuta vei koya e dabe tiko e yasamu, na loloma ga ni Kalou. Haleluya. E? E, cavuta vei koya e cavuta, na loloma ga ni Kalou. E? Ia kevaka va, are Bhagwan vei iko tukuna, na loloma ga ni Kalou. E? E? Haleluya. Na loloma ga ni Kalou rawa ni da sere kina vua na Kalou. Na loloma ga ni Kalou da rutu kina nikua. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Tu cake vata kei au. Au vakacegu ena gauna ni leqa. Oh, hallelujah. Vua na cava. O, au vakacegu ni vei. O, ko vuravura. Niu maroroi. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, there is peace in the midst of the storm. Hallelujah. There is peace though the world is raging. In the shelter of Laveta na ligamu, laveta na nomu vakavinavinaka. Hallelujah. Ena gauna ni leqa au vakacegu. Io, na cava au vakacegu. O, ko vuravura. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Au vakacegu ena gauna ni leqa. Au vakacegu ni liwa na cava. Hallelujah. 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 O, niu maroroi ena ruku ni tabana. Soqosoqo lotu, vakavinavinaka toka mada ga na Kalou. Hallelujah. Vosataka na nomu vosa ni vakavinavinaka. Hallelujah. Vakavinavinaka, vakavinavinaka vua. Vakavinavinakataka vua na nona loloma, na nona yalodina. Vakavinavinakataka na nona vosa e rogo tiko vei keda. Hallelujah. Ena mataka vinaka edaidai, ni da cuva sobu tiko na masu, vakarau me tini na noda lotu na mataka oqo. Da vakacabora tale tiko na noda bula vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keimami tacake Ena yalo e vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Na Kalou levu, na Kalou kaukauwa. Keimami vakavinavinakataka na dina ni nomuni vosa. Keimami rogoca na mataka edaidai, bolei na neimami bula. Vakayaloqaqataki na neimami bula. Ena bula ni muri kemuni na neimami Turaga. Keimami vakavinavinakataka na loloma tawayalani, na loloma levu ni Kalou. Ena nomuni veivakabauti ena neimami bula vakayadua. Rawa mo ni tomika mai kina na neimami bula. Mai na dua na bula e vakaloloma, dua na bula e beci, dua na bula ivalavala ca. Edaidai keimami sa mai marautaka na talei ni bula ni veikilai vata kei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabauti o ni vakayacora vei keimami. E rawa kina me keimami mai vakayacora na cakacaka levu ko ni sa veikacivi kina na neimami bula. Turaga, nikua keimami yalataki keimami vou tale na nomuni serau. Keimami vakaio tale vei kemuni. Keimami vakatusa, keimami na muri tiko ga. Se mani vakacava na draki ni bula ena dau yaco mai. Se mani vakacava na veika bibi keimami colata. Edaidai keimami sa vakatusai keimami vou tale. Keimami na vakaio me keimami na muri kemuni tiko ga. Dina ni nomuni vosa ni sa kaya oti vei keimami. Kakua ni keimami muria na lomai keimami. Keimami colata ga na kauveilatai ka muri kemuni. E dua na ivakaraitaki o ni sa mai vakaraitaka oti. Dua na mawe ni yava sa tu e matai keimami me keimami vakadamurimuria. Sega ni mawe rawarawa. E kaciva na bula ni vosota. E kaciva na bula ni doudou kei na qaqa. E kaciva na bula ni vakabauti kemuni. Au sa vakacabori ira na luvei Calvary Temple ena mataka nikua. Au kerea na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa neimami votavota ena loma ni macawa vou oqo. Me keimami na lako voli ena qaqa. Lako voli ena bolebole. Ni keimami kila sa bula na Kalou sa kacivi keimami. Keimami na bula vaka tale ga kina. Vinaka saka vakalevu na dina ni nomuni vosa keimami rogoca. Ni vakalougatataka tale vakadua na nomuni vosa na mata ni yaloi keimami. Na lutu na kena qele dina sara. Kakua wale ga ni keimami rogoca, keimami rogoca, ka mani rogoca sara na veika o ni sa vosa tiko kina vei keimami. Keimami sega ni veikilaitaka na draki ni bula duidui keimami lako curuma tiko beka ena mataka nikua. So era duri tiko na nomuni serau, yalolailai tiko beka. So era lako curuma eso na draki ni bula vaka e kauta mai na yaluma, na rere, na nuiqawaqawa. Se so beka e tiko na mataka nikua, sa vaka e nanuma tiko me vakanadakuya na kaci oqo, Turaga. Au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni vakananuma tale, Turaga, na kaci cecere oqo. Na kaci bibi oqo, Turaga. Sa sega ni rawa me keimami na vakasuka tale e vuravura. Sa sega ni rawa me keimami na vakasuka tale e muri. Keimami na toso tiko ga me yacova na nomuni lesu tale mai. Ni qai vakacegui keimami vata na nomuni loloma na mataka nikua. Suka vata kei keimami na nomuni vakacegu kei na nomuni loloma levu. Ni vakalougatataka tiko na nodra bula na luvemuni edaidai kei na veigauna kece ga. Nomuni lumuti e gusumuni vei keimami. Keimami sa tataunaka tale na nona bula vei kemuni. Me na dau levu e tugana, levu e wasea. Vakayagataki koya tiko ga vakalevu na gauna e muri oqo. Veivakalougatataki vakayalo, vakayago, me sa nona, nodratou vakamatavuvale ena veigauna taucoko sara. Ni vakasukai keimami vata na nomuni vakacegu. Keimami masu ena vakavinavinaka. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Lululu tale vo e dua, rua, tolu, vosa vakalougatataka na liga oqori. Emeni. Sa suka tale tiko ga vei keda na noda lotu me vakalougatataki keda na Turaga. Me soli vei Jisu na vakavinavinaka, me laveti na yacana ena veisiga kece sara. Me soli vei Jisu na vakavinavinaka ena nona daucaka na kamana. Me soli, me soli vei Jisu na vakavinavinaka, me laveti na yacana ena veisiga kece sara. Me soli vei Jisu na vakavinavinaka ena nona daucaka na kamana. We give, we give all the glory.